Keluarga Situmeang. Gabe tulang. Jadi parjongjong nami amang boru sesuai do pangkataion, nunga tangkas hita mangkatai bagas nami ate. Tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Jadi molo sipasahaton nami tolu ma annon ulos. Sada ma sian tongatonga ni punguan, sada ma sian tulang, sada ma sian hulahula na marhahamaranggi. Jadi di hamu amang boru nami keluarga Situmeang nang songon i keluarga Simanjuntak. Gabe tulang. Di partingkian na uli na denggan on nunga sahat songon na pinarsita ni roha ni amang boru nami. Alani tamba ma las ni roha, tamba ma nang angka hahipason nang ganjang ni umur tu tongatonga ni joloan ni ari amang boru. Jadi di bagasan partingkian on pasahaton nami ma tanda ni holong nami marhite ulos na ganjang, ulos na hapal dohot sitorop rambu. Tangiang nami ma i tu Amanta na martua Debata, asa siganjang umur ma saluhutna amang boru nami nang pomparan ni amang boru nami tu joloan ni ari. Jala sitorop pinompar ate amang boru. Jadi songon i ma nang di amang boru nami, sai hipas ma tu joloan ni ari. Buat pengantin, kami dari rombongan Ompung, ya. Rombongan Ompung, doa kami semoga keluarga yang berbahagia. Dalam bahasa Batak dikatakan, dangka ni arirang ma na peak di tonga ni harangan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. I ma tangiang nami, pinantikhon hujur ma tu jolo ni tapian. Tu dia hamu mangalangka sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. I ma tangiang nami tu hamuna saluhutna, tarlumobi ma tu pengantin baru ate. Jadi namboru, mauliate ma, boi tolhas namboru sian bona pasogit sahat tuson. Molo martarombo, annon ma hita martarombo, sahuta do hita sian Pagar Lambung. Da. Annon ma hita martarombo dung sae pesta on ate. Ya. Jadi hipas ma. Boi dope dalani ho tu tano parserahan on, tangiang nami, ba andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma namborungku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tangiang nami. Botima sian hami Raja Sipahutar, sian punguan, dohot sian hulahula na marhahamaranggi. Botima, pinasahat ma tu Tagalung. Iya. Mauliate ma. Manambai hata nami nangkin, asa dohonon nami ma tu lae nami dohot iboto nami, suang songon i namboru nami. Tio aek mual, ganjang aek bondar. Luhut ma hamu lae ito namboru siganjang umur, jala sitorop pinompar. I ma tu laengku dohot ibotongku. Untuk Joel, ingat khotbah Amang Pendeta. Itulah yang kamu ingat ya, Bre. I nama sian hami, adong do huboan hami parbue ni holong nami. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Dalan nami ma i martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa tongtong ma berengku si Joel diramoti Tuhan di pardalanan ni ngolumuna. Asa di ginjang ma arirang, di toru pargomgoman. Dao ma sian hamu hata sirang, tondimu ma marsigomgoman. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Ima tutu. Dison lae dohot ito mewakili ma Kituele Onom, ndang boi ro BPH Pusat. Adong do huboan hami anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung tasepakati di ADRT se-Kota Batam. Otik so sadia na tarpasahat ni punguanta, asa tintin ma na tinopa, golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat ni punguanta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma sian hami tulang rorobot, mauliate ma. Gabe jala horas. Gabe ma jala horas ate, santabi do ma tortorta. Amang pande nami. Langsung. Santabi godang ma di hamu raja ni hulahula nami. Gabe jala horas amang boru. Raja nami, raja bolon. On ma tingkina. On ma ombasna raja nami. Nian, anggo di roha nami nian ro do hami mandapothon hamu raja i di hajongjonganmuna. Alai mamereng partingkian hita raja nami, raja bolon. Molo tung pe annon nang surduk tangan nami, nang surduk ma i maradophon hamu raja ni hulahula nami. Asa dohonon nami raja nami, raja bolon. Ndang suda pulung anggo sangkot balia. Ndang suda uhum nami antong anggo so tarbaen nami so sadia. Asa dohonon nami ma sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa nami, hami saluhutna pamoruonmuna. Ba sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Angka songon i ma sian hami sambona hasuhuton pamoruonmuna marga Situmeang. Suda boti ma hami. Gabe jala horas amangboru. Denggan ma i tutu songon naung nisuarahonmuna tu hami horong ni hulahulamuna.